Историон-культурон ӕхсӕнадон организаци «Наша история»-йы минӕвӕрттӕ фӕсидтысты республикӕйы цӕрджытӕм проект «Забытая война, забытая победа»-йы бацархайынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы архивон службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Батырты Аслан. Проекты сӕйраг нысан у ирон адӕм советон-япойнаг хӕсты 1945 азы куыд хъазуатонӕй хӕцыдысты ӕмӕ уӕлахизмӕ цы егъау вӕрӕн бахастой, уый тыххӕй радзурын. Уый ахъаз у нӕ истори хъахъхъӕнынӕн, цӕмӕй йӕ мачи зыгъуыммӕ кӕна. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ хынцгӕйӕ, фӕзынд ацы проект дӕр. 1945 азы дыккӕгӕм сентябры Дард Хурыскӕсӕны фӕцис Япониимӕ хӕст. Советон Цӕдис фӕуӕлахиз, ахӕм уыдис Дыккаг дунеон хӕсты кӕрон. Мах хъӕуы бацархайын ууыл, ӕмӕ цӕмӕй нӕ бӕстӕйы истори ӕвдыст цӕуа кӕйдӕрты куыд фӕнды, афтӕмӕй нӕ, фӕлӕ ӕцӕг куыд уыд, афтӕмӕй. Чидӕртӕ сӕхимӕ райстой ахӕм бар истори раивын, ӕрхъуыды кӕнын сӕхи истори, уый тынг тӕссаг хъуыддаг у. Проект ӕххӕстгӕнгӕ йӕ саразджытӕ ӕмбырд кӕндзысты Цӕгат Ирыстонӕй ацы хӕсты чи бацархайдта, уыдоны тыххӕй алыхуызон ӕрмӕджытӕ. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц къамтӕм, сӕ хӕстӕджыты царды хабӕрттӕм, сӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕвдисӕндартӕм. Цы бафта сӕ къухы, уыдон фӕстӕдӕр бахӕсдзысты сӕрмагонд интернет-порталмӕ. Мах сидӕм адӕммӕ ӕмӕ курӕм ацы проекты бацархайын. Ӕнхъӕлмӕ сын кӕсӕм, ацы хӕсты чи архайдта, уыцы хистӕрты тыххӕй ӕрмӕджытӕм. Уыдон архивон службӕйы минӕвӕрттӕ нырыккон техникӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ нымӕцон хуызмӕ раивдзысты.